Haino haidi bor kiring Gopal Das Bosnobni nok Tala Swbaiwi kes rangte kaiba bori Rangchakni mani khwnwi Khogwi Twlangkha Kisa Sikokrokni Bodol Padimung Udaipur 10 Nogor College tila amsayo Padimungni koktuma manka hankeno Padimung thayo thangshogwi ka police Shalfaika hankeno shalbrongno thagle Sikokrokni Bodol Larbidal amsio Sikokrokni nangmani mani khwnwi Khogwi Twlangmani koktuma kasui phaimani abai kino haino hekrak shaldebor kiring nogo kebo borok kri shani shepna hari nok Tala Swbaiwi 12,000 kes rangte kaiba bori Rangchakni mani khwnwi Khogwi Twlangkha Kisa Sikokrokni Bodol Udaipur 10 Nogor College tila amsayo abai pate muno noge mankha nogo phaiye pate muno no kahan kino koktuma rohor jakha police strongno pate muno koktuma mankha kino pate mung thayo thangshogwi ka police Sabi phaisi na কত ছিল টাকা 12,000 টাকা জিনিস আমার জিনিস কতটা ছিল জিনিস আমার এখানে বালা গলা হাতে অনুমানিক 7-5 বুড়ি আর টাকা এনো 10-12,000 টাকা এটা কোন জায়গা তোর এটা ধর্ষণনগর কত নম্বর ওয়ার্ড 1 নম্বর আপনার নাম প্রমিলা দাস বিষ্ণু আপনার বাড়ি না হাজবেন্ডের নাম কৃষ্ণগোপাল দাস বিষ্ণু abai ke dubur kiring Sikokrokni mani khwnwi Khogwi Twlangkha ba amsin Sikokrokni bisingo nukjakha wanamung te kamangmung padimung rogoi Sikokrokni khawa asijak albidal kirimung te wanamung tamuni hunmale salkathang Sikokrokni mani khwnwi Khogwi Twlangmani ba amsin Sikokrokni bisingo nukjakha dalbidal sungmung Udaipurni Shimi Rajimni kokthum Chini Khorang